Schéine gudden Owend. Am Numm vum Comité vun der Stengeforter Veräinsentente heeschen ech Iech häerzlech wëllkomm op eisem traditionellen éischte Patt. Ech si selbstverständlech frou, dass Der zu esou zahlreich komm sidd, dass virun allem déi grouss Veräiner och vertruede sinn. Ech mengen, Dir wësst ganz genee, dass et hei eis och ëmmer erëm dorëmser geet, dass mer eis hei kënnen e bësse mat Iech austauschen, wou Är kleng Suerge sinn a Saachen, déi mir villäit op Entente-Niveau kënnte verbesseren. Mir hunn de Kalenner opgestallt am Oktober fir 2019. Et sinn eng sëllege Manifestatiounen duechtert d'Joer, déi wäerte lass sinn an der Gemeng. An ech mengen, eis Gemengepäpp oder Vertrieder kënnen zefridde si mam Veräinsliewen, wat hei zu Stengefort alles gebuede gëtt. Do dernieft selbstverständlech och déi sëllege Manifestatiounen, déi nach vun der Gemeng organiséiert sinn. Also Stengefort ass keng Schlofgemeng, Stengefort ass eng lieweg Gemeng. An ech menge mir gi mat de Veräiner an déi richteg Richtung. Ech willt vun der Geleeënheet profitéieren. Et war eis bei der Generalversammlung, hate mer gefrot, ob mer eppes fir d'Veräiner kinnte maachen. Do war gesot ginn, fir eng Spullmaschinn ze kafen. Déi Spullmaschinn, déi ass geliwwert ginn. Déi steet och hei hannendrun. Herno kann ech Iech ganz kuerz eng Kéier erklären, wéi dat Dénge fonctionnéiert. Déi huet hire feste Sëtz an der aler Schmelz. Wann eng Manifestatioun do ass, dann ass et esou, dass se, wa se do gebraucht gëtt, ka se do sinn. Am aner Fall, wann Der se iergendwou aneschter braucht, gëtt se vun de Gemengenaarbechter dohinner gefouert an et gëtt ëmmer alles preparéiert, soudass Dir Iech nach just braucht drëm ze bekëmmern, d'Glieser dran ze setzen an de Knäppchen ze drécken. Voilà, dat ass dat, wat mer Iech offréiert hunn als Neijoschskaddo dann, well et e bësse méi laang gedauert huet. A fir de Rescht, mengen ech, giff ech Iech elo alueden, e Pättche mat eis ze drénken an eppes Klengs z'iessen. An ech wënschen Iech selbstverständlech an alleguerten Äre Leit an Äre Veräiner an och Ärer Famill doheem all Guddes fir dat neit Joer 2019. Merci. Et ass absolut näischt Komplizéiertes. Si preparéieren se, dir braucht just herno d'Temperatur anzestellen, hei un der 90 Grad, 120 oder 180 Grad. A wann hei d'Kontrolliitchen niewendrun ugeet, dass d'Temperatur erreecht ass, braucht dir just nëmmen de Start-Knopf ze drëcken. Och dëst Joer huet de Schäfferot vun der Stengeforter Gemeng op déi traditionell Neijoerschreceptioun invitéiert. Déi stung dëst Joer ënnert dem Motto Casino. Léif Mataarbechterinnen a léif Mataarbechter, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen alleguer, zesumme mat menge Cheffen, dem Mandy Gilbertz an dem Sammy Werner, ass mer och dëst Joer erëm eng grouss Freed, fir Iech alleguer haut den Owend op eiser Neijoerschreceptioun kënnen ze begréissen. Och wa mer haut den 18. Januar schreiwen, erlaabt mer trotzdeem, Iech alleguer nodréiglech nach alles Gutts a vill Gléck am neie Joer ze wënschen. Virun allem eng gutt Gesondheet, ech mengen, dat ass dat Wichtegst an déi brauche mer alleguer. Dat esouwuel am Numm vun eisem Schäfferot wéi och a mengem perséinlechen Numm. Mir sinn natierlech ganz frou, dass den Owend esou vill Leit hei present sinn. D'Gemeng ass an de leschte Joren zu engem richteg grousse Betrib ginn. Mir hunn op deem haitegen Dag 117 Persoune beschäftegt. Dobäi kënnt eise Corps enseignant mat 42 Leit. Dir gesitt, dat ass schonn eng schéin Zuel vu Mataarbechterinnen a Mataarbechter. Am Laf vun 2018 sinn dann och eng ganz Rei nei Mataarbechterinnen a Mataarbechter agestallt ginn. Dir Dammen an Dir Hären, mir si jo den Owend haaptsächlech hei zesummekomm, fir op dat neit Joer unzestoussen. Erlaabt mer awer trotzdeem vläicht an e puer kuerze Wierder op déi wichteg Projete vun 2019 anzegoen. Prioritéit hunn déi nei Schwämm an Sportsinfrastrukturen, vun deene jo souwuel d'Schoul wéi och d'Veräiner wäerte kënne profitéieren. An deenen nächsten 3 bis 4 Woche stelle mir de Veräiner, awer och dem Léierpersonal, virun allem awer och dem Gemengerot an dono der Populatioun den Avant-projet sommaire vir. Nodeem mer sämtlech Piste gekuckt an ausgewäert hunn, si mer am Aklang mat deene betraffene Veräiner verbliwwen, dass esouwuel den Tennis wéi och de Fussball op deene bestoende Sitte bleift, do awer selbstverständlech déi néideg Erneierunge virgeholl ginn, déi nei Schwämm an d'Sportshal op där Plaz bleiwen, wou se elo sinn. Ouni elo wëllen an d'Detailer ze goen, kënn ech Iech awer soen, dass während der Bauzäit den Zougang zu deene bestehenden Infrastrukturen d'ganz Zäit garantéiert bleift. Donieft setze mer eis verstäerkt fir bezuelte Wunnraum an. Heifir sinn am Budget eng zwou Millioune fir Wunnengen an eng Millioun fir Terrainen virgesinn. D'Ëmwelt soll och net ze kuerz kommen. Nieft der deelweiser Renaturéierung vun der Äisch am Park vun der Villa Collin a selbstverständlech och der Fäerdegstellung vun dësem Park ginn dann dës Joer och déi éischt Projete vum Ëmweltsyndikat Sicona ëmgesat. Et mussen dann och nach eng Rei vun Infrastrukturaarbechte gemaach ginn. Hei vläicht just déi wichtegst, D'Aarbechten an der Rue de la Montagne zu Klengbetten ginn un. Zu Klengbetten gëtt dann och d'Plaz bei der Baach, wou och déi nei Skulptur hikënnt, amenagéiert. Mat deenen Hoener Leit ginn eis Ideen diskutéiert, wéi an Zukunft deen Deel vum Paschtoueschhaus bis zur neier Schoul kéint ausgesinn. Da ginn och Enn des Joers d'Aarbechten an der Cité Herrenfeld un. Dëst gëtt e risege Schantjen, deen iwwer 4 bis 5 Joer wäert daueren. D'Maison Relais kritt eng Pergola, de Vullekiischtewee gëtt frësch gemaach an de Fitnessparcours gëtt och erneiert. Zukunftsorientéiert sinn Etüde virgesinn, wat en neie Schoulkomplex, awer och en neie Waassertuerm ugeet. Voilà, dat vläicht ganz kuerz déi wichteg Projete fir 2019. Et géifen eng ganz Rei opzeziele ginn, mee ech wëll Iech awer elo net langweilen. Dofir mengen ech, hunn ech mech beschränkt op déi puer wichtegst Projeten ebe fir 2019. Bon, eent ass ganz kloer, All dës Ideen a Projete sinn nëmmen ëmzesetze mat Ärer Hëllef an Ärem Asaz. Ouni Iech alleguer heibanne géif eis Gemeng net dréinen a mir kriten näischt ëmgesat. Dofir un Iech alleguer e ganz grousse Merci. E Merci awer och, dass Dir fir all kleng a grouss Wënsch, déi mir als Schäfferot un Iech erundroen, zu jidder Zäit do sidd an och ëmmer en oppent Ouer hutt. Ech kënn Iech soen, et mécht richteg Pleséier fir mat Iech zesummen ze schaffen. Dir Dammen an Dir Hären, et ass Iech sécher och opgefall, dass dëst Joer och erëm dee klenge Kaddo fir jiddwereen um Dësch feelt. Esou wéi schonn dat lescht Joer hu mir eis geduecht, dass et och dëst Joer bestëmmt näischt dergéint hätt, wa mir dës Suen als Don géiwe spenden. Den Don. Den Don geet dann dëst Joer un d'Fondatioun Dokter Elvire Engel, eng ONG, déi sech virun allem fir Fraen a Kanner am Burkina Faso asetzt. An d'Organisatioun huet jo net nëmmen hire Sëtz hei bei eis zu Stengefort, mee si feiert och nach dëst Joer hire 15. Anniversaire, wou mer gemengt hunn, dat wär dann e gudde Grond, fir hinnen do deen Don och zoukommen ze loossen. Voilà, et ass och Traditioun op eiser Neijoerschfeier, dass Mataarberichten a Mataarbechter honoréiert ginn, déi zanter 20 Joer am Déngscht vun eiser Gemeng stinn, awer och eben deene Leit eis Unerkennung ausgedréckt ginn, déi laang Jore fir d'Gemeng geschafft hunn an dann an Zukunft vun hirer wuelverdéngter Pensioun wäerte profitéieren. Ier mer dann elo gläich zur Éierung vun dëse verdéngschtvolle Mataarberichten a Mataarbechter kommen, soen Iech alleguer, selbstverständlech och am Numm vum Andy a vum Sammy, villmools Merci, dass Dir Iech haut den Owend heihin deplacéiert hutt. Mir wënschen Iech e gudden Appetit Eis alleguer e flotten Owend. E spezielle Merci wëllt ech awer soen un eise Service Relations publiques, un d'Maida, d'Lena an de Michel, déi erëm alles dëst Joer ginn hunn an Dir kënnt Iech iwwerzeegen, fir dass dësen Owend zu engem flotte Succès gëtt. Da wëllt ech awer och net vergiessen eis Männer vum Regieservice ënnert der Leedung vum Olivier a vum Christophe, déi och wéi all déi aner Joren d'Äerm erëm eropgestrëppt hunn, fir hei kräfteg mat unzepaken. Ech hunn nach eng lescht. Voilà, ech hunn nach eng lescht Informatioun. Dir hutt vläicht gesi bei der Entrée hei Stinn där Spilldëscher. Déi ginn awer eréischt em 11 Auer op. Da kommen nämlech eis Croupier. Mir hunn déi extra vu Monte Carlo afléie gelooss. Dir gesitt och, dass virun iech Geldschäiner leien. Dat sinn awer nëmme Kopien. Net, dass der elo d'nächst Woch bei de Metzler oder bei der Bäcker mat akafe gitt. Dat wäert net klappen. Déi si geduecht, fir hei dann eng Ronn kënnen ze spillen, fir déi, déi dat wëllen. Een, dee keng Spillnatur ass, muss et och net maachen. Mee et ass awer Och virgesi fir déi Leit, déi spillen, ass e klenge Präis virgesi, selbstverständlech wa se wannen. Fir déi, déi verléieren, déi sinn dann hir Sue lass. Voilà, dat gesot, soen Iech Merci fir Är Gedold a fir d'Nolauschteren a mir kéimen dann zur Éierung vun eise verdéngschtvolle Mataarbechterinnen a Mataarbechter. Fir 20 Joer Dingscht geéiert goufen d'Educatrice Anne Mangen, de Chargé de cours Thierry Feiereisen an den Aarbechter Georges Hetting. No 40 Joer ass de Schoulmeeschter Jang Raux an d'Pensioun gaang. Ech géif dann direkt fléissend soen, dass mer iwwerginn op deen inoffiziellen, deen e bëssen net esou steiwen Deel, géif ech soen. Et ass fir alles gesuergt, fir Iessen a fir Drénken. An ech géif soen, ameséiert Iech gutt an kommt virun allem och herno gutt heem. Ech soen Iech Merci. Ofschléissend goufen déi nei Mataarbechter virgestallt, déi am Laf vum Joer 2018 agestallt goufen. to the dark. Hide away, they say, cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sugar's words wanna cut me down, Gonna sound a flood, gonna drown 'em out. I am free, I am proved, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, 'cause here I come. I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen. I make no apologies. This is me. When the surface words wanna cut me down, I'm gonna set a flood, gonna cut them off. I am.